Iti sa Balingabangir, kumusta sir? Iti panang sapuyot tayo karigitay aggararamid iti banga ta ti Ilias San Nicolas ket daytoy iti maysa nga maipagpanakkel na so anya dagiti kaslang kalikagom tayo mo sir nga itulong karigiti agar-aramid ti banga tapno di kas ket isot umayan damet dagiti daduma. Adto dagiti suporta iti local government unit kadagiti agdamdamili Yes sir. nga tinawid pala dati administrasyon iti naglabas administrasyon so nga tultulimi ket Okay. we are for sustainability ti dati pottery industry ti ili at dati ti history tayo iso ti heritage ti datoy di ka Okay. drabeng na nga ma-maintainer nga maipasa kadagiti masakbayan nga umili iti ili tayo as San Nicolas. Sir, nadapay kalikagom mo nga ipadanon karigiti kalugaran tayo ti San Nicolas. Go ahead sir. Madamatat ti observance iti Women's Month ket adu dagiti programa iti local government nga mang pasantak ken mang pasaya at iti kababaihan. Yes sir. Ame sa detoy iti bigat ada naangay nga activity ditoy nga nang hire ti munisipyo kadagiti beauticians, dagiti manicurist, pedicure, kan dagiti spa kada Yes. massage ta inawis mi dagiti kakailyan mi nga babae, especially di senior citizen nga may nagabit iti nga serbisyo. Sa dapat dagiti trinain ti TESDA nga sponsoran mo iti ili tayo nga dagiti beauticians nga tapno anda livelihood da ket sumot iti kasla pa nag-apprentice da iti bigat free mo ta service nga in demo damot dagiti na learning anda iti iti naglabas sa lawas ket dagiti equipment da in provide pa iti munisipyo tayo tapno ti kasta ket naikanda iti adal Okay sir. naikanda pa iti equipment tapno ti kasta ket kompleto dati suporta nga addan tumot livelihood dan Mano tinagawil sir? Aduda. ada kinseda. Okay, sige po. So, no, adapay kalikagom sir, nga padanon, apilam, kariti kalugaran ti San Nicolas, iti dayto itultuloy nga panakikamayat da iti kariti sa pasap a serbisyo, sir. Panawang pa itatapos ti observance iti Fire Prevention Month. Okay po. Ket naadapi naangay nga earthquake drill di kalman. Pagpagiso apo at already tayong kakayatan at ginginad na napasamak namin do iti rabii. So, digiti madum activities tataken adun to pay kadagiti maso nga dabulan ket agyamanak iti agtultuloy nga suporta iti umili iti dati administrasyon tayo ket ikarikmet nga nayon nante pay dati serbisyo tapno ti kasta ket sa pasaplat ta iti panaka taming ti amin na sektora tapno sa pasakmot iti panagprogreso ti ili tayo nga San Nicolas agkay kaysa ta kadi apo agtitinulong tayo tapno ti kasta ket ti kunak tuloy deti momentum tayo towards townwide development and progress. Okay po.